Puňo, to je nič. To je nič. Puď, Puňo, poď, neboj sa, poď. Zapadím ti žeru. Neboj sa, Puňo, poď. To je ona. Poď, Puňo, zdvihni ho na hlavu, jak na tréningu, poď. Poď, Puňo! Využite sa jeho. Pekne, Puňo, pekne. Skôr len viacej razantnosti, poď. To je ona. Výborné, Puňo, 30 sekúnd, jak si hovoril, poď. Triangel, zavri ho. Zavri triangel, poď, Puňo. Zavri ten triangel, poď. Zavri ho. To je ona. Drž ho. Chyť si ho za hlavu, Puňo. Za hlavu, poď. Funguj, otoč sa, halfguard, poď, halfguard, Puňo, halfguard. Otoč sa naopak, otoč sa ku mne. Poď, Puňo, halfguard, poď. Musíš sa otočiť smerom ku mne, Puňo, poď. Smerom ku mne. To je nič, na to sa neklepe, to je nič. To je nič. Puňo, toč sa, musíš začať točiť, to je ona. Začni sa točiť, to je nič. To je nič, plný gard, poď. To je ono, Puňo, taďal tú ruku, perfektne. A už sa začni točiť, ideš mu na chrbát, poď. Začneš sa točiť, ideš mu na chrbát. Puňo, toč sa. To je ona, toč sa, nepusti ten gard. A full guard. Ne, drž tú nohu. Puňo, vystrelo, poď. That was a neck crank, referee. That was a neck crank, wasn't it?